أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله، على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، d pẽgda Wẽnde, d soeesda Wẽnde, d waoogda Wẽnde, d zɩsgda Wẽnde, tɩ yaa Wẽnnaam la soab ninga n yaa bõn-naandsã fãa gill naanda, yaa bõn-naandsã fãa gill soaada, yaa bõn-naandsã fãa gill zãad la a gʋʋnda. Kota Wẽnnaam pʋsg la tɩlgre a ne yolsg la barka wata nabiyaamã Mohamad alayhi salatu wassalam. Rɩlgr poorẽ d ningda video kãngã gɛtbã fãa gilli, la audio kãngã kelgdbã fãa gill sallam, n kõt Wẽnnaam tɩ Wẽnna paasd segd sõngo, Wẽnna baas baas neere, la Wẽnna baas ne liimoongẽ. Rẽnd woto yaa d tafsir koeesa vuk 19 soaba, tɩ d be sʋratul Balad. Suratul Balad, rẽ tɩ balad me yaa tẽnga wala m na yẽ tɩ cité kɔa. Rẽnd tẽnga tɩ neb be beene n vʋya, yẽ la boond tɩ balade. Rẽnde zẽkr naab yeelame: bismillahi rrahmani rrahim. La uqsimu bihada albalad. La uqsimu, Wẽnnaam yetɩ yẽ wẽndame, bihada albaladi, ay ne tẽn-kãngã fo sẽn na n gomd n tɩɩsd n kɔ, ay hada albalad, ay tẽn-kãngã. Tẽngã me yaa tẽ bʋgo, yaa mak tẽngã kɔ. Then uqsimu, ay Wẽnnaam yeta wẽndame, bihada albaladi, ne tẽn-kãngã sẽn yaa mak tẽnga. Wa anta, la fooga Mohamadu, hillun, ay fo yaa ned sẽn na n zĩndi, bihada albaladi, tẽn-kãngã pʋgẽ. Ay mak tẽngã yaa halal n kõ fooga Mohamade tɩ f na n zĩnd beene n vɩɩmse. Wẽnnaam na n paka mak n kõ fo tɩ f kẽes lislaoongã be kɔ. Rãnd la uqsimu bihada albalad, Wẽnnaam yeta wẽndame ne tẽn-kãngã sẽn yaa mak tẽngã. Wa anta, la fooga Mohamado, hillun, ay halal ne fo tɩ fo na n zĩndi n vɩ, fi hada albaladi, tẽn-kãngã sẽn yaa mak tẽngã pʋgẽ kɔ. Wa walidin, ay Wẽnnaam yeta wẽnd ne rogda, wama walad, la sẽn dog bũmb la ninga. Ya Wẽnnaam wẽnda ne rogda la wẽnd ne biiga. Dẽn wẽnegã jawaab mosã. Dẽn Wẽnnaam wẽnda ne mak tẽngã, n wẽnd ne rogda, la wẽnd ne rogda sẽn dog bũmb la ninga. Rãnd wẽnegã jawaab la sẽn na n wa mosã wã: laqad khalaqna al-insana fi kabad. Ay laqad, sɩd la hakɩɩk pʋgẽ, khalaqna, tõnd Wẽnnaam naaname, al-insana, ay ninsaala, fi kabadin, ay kabad pʋgẽ. Tɩ sã n ges kabadame, a tara maana yiibu. A pipi maana wa yaa bõe? A Wẽnnaam naana ninsaala fi kabadin, ay t'a yaa sõma, a yãnesga yaa sõma kɔ, t'a rasẽndlem, t'a neerem yɩɩd bõn-naandsã taabã kɔ. Ãdem-bi yẽ sã yĩngr, t'a zug bɩ yĩngr t'a kẽnda, la bõn-naandsã taabã me tɩ Wẽnnaam wẽnemsg lame tɩ zug tɩ be tẽngre. Rẽnd fi kabadin, ay fi ahsani taqwim, Wẽnnaam na lame t'a sʋʋra wa yaa sõma, alhaala yaa neema. Maana yiib n soaba, ay fi kabadin, ay namsgo la nidg pãng pʋgẽ. Ay Wẽnnaam na ninsaala fi kabadin, ay t'a na n yik namsame n bao n paame. Dẽn a sã n na n bao rɩt la a na n kaag tuog n nams n paame. A sã n na n paam zĩig, rẽnd tʋʋm fãa yɩ rẽnd dũni ka yaa bõe, yaa namsg zĩiga la nams n bao zĩig kɔa. La maana yiibã fãa watame kɔa, bɩ maana sɩd la hakɩɩk pʋgẽ, khalaqna al-insana, tõnd naana ãdem-biiga, fi kabadin, ay neerem la tẽeg tɩrg pʋgẽ. Tõnd naana ãdem-biiga t'a na n yik n namsame n yaool n paam kɔ. A yahsabu, rĩngã tẽedame, ãdem-biig tẽedame, an lan yaqdira alayhi ahad, tɩ ned baa yen pa be n yɩɩd yẽ ne pãng n tõe n wil yẽnda la. Ãdem-biig yẽ wao meng soab kɔ. Rẽnd a yahsabu, rĩngã ãdem-biig yẽ waoog n meng soab tẽedame, an lan yaqdira, tɩ pãngã tɩ pa be yẽ zugu, ahad, ned baa yembre, ned pa be n tõe n wõr yẽnda, n tõe n modg yẽnda la. Yaqulu. Waoog meng soab yetɩ rãmb yaa: ahlaktu, ad mam na n yiisame n halk yaa maalan, ad zɛka lubadan sẽn ya bell n ya wʋsgo. Tɩ bɩ maana sɛka meng n waoog meng goama, yẽ na n yiisa a zɛkã n maan woto la woto la wotone. A yahsabu, rĩnga nin-kãngã soabã tẽedame, an lam yarahu, tɩ pa na n tol n yã yẽnda ahadu, ned ba yembr sɩda. Yẽ wat n yiisda ligdã n sãam sãang la ninga, yẽ pa tẽ tɩ ned n ne yẽnda n gũusda tʋʋmã sɩda. Rẽ poorẽ mosã Wẽnnaam na n tẽega ãdem-biiga ne yẽ Wẽnnaam neemã kõbg toor-toor sẽn be a zugu. Wẽnd yeelame: alam naj'al lahu, rĩnga tõnd Wẽnnaam pa maan n kõ ãdem-biiga aynayni, nin n yiibu t'a tar n gɛtẽ n bãngd yɛla n welgd ne taaba. Ay Wẽnnaam maana aynayni, ay nin n yiib n kõ ãdem-biiga t'a tara b yiibã n gɛt n kɔ gesgã pʋgẽ. A sãn dɩk nin n yiibã n ges bõn-sõngo t'a paam yel-sõmde, a sãn ges bũmb ning Wẽnnaam sẽn gɩdge, ay tɩ d paam zu-noore. D nin n yiibã yaa Wẽnnaam neema, Wẽnnaam sẽn tẽegd yam ne kɔa. Wẽnnaam leb n wilgame yɛsa nin n yiibã loogr poorẽ, neemã taab n kell n poolg nin n yiibã wã bãmb yaa bʋse wa lisanan. A Wẽnnaam leb n maana zɩlem no kõ ãdem-biiga wa shafataini, la no-bɩta yiibu. Yaa nin n yiibã loogr poorẽ, a Wẽnnaam goma zɩlemdã. Rẽnd yaa ne zɩlemde la ãdem-biig gomda tɩ b fasemda goam kɔa. Rẽnd bũmb sãn be ned sũure, ned yame t'a rat n yiisi tũudã ne zɩlemde t'a gom tɩ b fasma goama. Rẽnd zɩlemd yaa neemã kɔa. Wa shafatain, la no-bɩta yiibu. Rẽnd no-bɩta me n sõmd yamba t'a tõe n maan gom-biisã kɔa. Ned sãn gomda, goamã yaa gom-biis kõbg tɩ la lik n tʋm taaba wã. Rẽnd no-bɩta n sõngda mosã t'a tõe n prononce tɩ prononce gom-bilfã yil ka be sõma. La d Wẽnnaam tẽegda yam ne neemã kãngã kɔ. Yãmb pa ne nin n yiibã neemã, zɩlemdã neemã n lagem ne no-bɩta yiibã neemã. La yɛs wa hadainahu, rĩnga tõnd Wẽnnaam pa kãnd ãdem-biiga an najidayn, winiga ãmba wã bĩnsã yiib tɩ tar yẽsemdẽ. Wala bii sãn na rʋg yẽ bɩ-pɛɛlga, a maana wãn n bãnga ma wã biisã yiibã n tõe n yẽsemda b yiibã pʋgẽ? Yaa Wẽnd kãndg n tees beene wã, yaa Wẽnd n toglga kɔ. Dẽn Wẽnnaam tẽegda tõndã neemã rãmbã kaare mosã tɩ d bãng tɩ nin n yiibã yaa Wẽnnaam neemã n sik n kõdo tɩ ned ning n tara nin n gɛtẽ pao ned ning n pa tara nin kɔ. Wa lisaana, Wẽnnaam leb n maana zɩlmã kõ tõndo tɩ ned ning n tara zɩlem n goamda ne ned yaa muk n pa tõe n gom pa yembr kɔ. Wa shafatain, la no-bɩta yiibu, no-bɩta b ninsbã sẽn sõngd fo tɩ f tõe n gom tɩ goamã tɩʋsd tɩ yaa sõma. Rẽnd ned ning sẽn tara wãnde yẽ pa tara pa yembre. Wa hadainahu najdain, la tõnd Wẽnnaam leb n toglga t'a tõe n bãng yɛla yiibã, a moa biisã yiibu n tõe n yẽsemdẽ n paamd laafɩ. Ne pʋʋrã mosã Wẽnnaam na n goma ne ãdem-biigã mosã, ãdem-biig la ning sẽn maan waoog meng mosã n yetɩ ahlaktu maalan lubadan wã, n tẽeda tɩ ned pa be n yɩɩd yẽnde, tɩ ned pa be n ne yẽ sẽn tʋmda ye, t'a yãkda arzɛka wã wʋsgo n sãam sã n kõbg toor-toore. La Wẽnnaam na n yɛɛla yaa: bas rẽnda la fo loog n nidg pãnga n tʋm tʋʋm bẽd sẽn na n fãag fo menga dũni ka la alkiyaooma. Dad Wẽnnaam yeelame: falaqtahama alaqaba. Ned gomda yaa tahrid, yaa kẽngda lame kɔa. Falaqtaham, rĩnga a pãna yik n kẽ, rĩnga pãna yik n nidg pãnga alaqabata n dʋ tãngã sɩda. Ned sã yetɩ aqaba, bũmb sẽn yaa toog ned sẽn na n yik n tʋmda boond tɩ aqaba. D sã na n get tãng roogr me yaa ned sã n na n dʋ tãngã a yaadame kɔa, namsdãmbã yaa n tõog n dʋ n paam hal tãngã yĩnga. Rẽnd aqaba yaa wa sor n be hal tãngã yĩngr yĩngr kɔ, tɩ wa tõe n ta bɩ sãn pa fo reng n namsame ye. Rẽnd tɩ Wẽnnaam yeel tɩ d yaam kaare mosã: falaqtahama, ay t'a yik ne yĩng wɩsg la nidg pãnga n kẽ al aqabata tʋʋm toogã pʋgẽ. Wa ma adrak, la bõe wĩnd fooga Mohamado, ma la aqaba, yaa bõe la tʋʋm toogo? Sã ne tʋʋm toogã yaa yẽla Wẽnnaam n na n fasɩra mosã. Rãnd alqur'ana menga sasa ning wẽnegd n wɛgsda a meng kɔa, a gom-bil tɩ wa mugri tɩ aya tɩ wa wẽneg n kõ tafsir zĩig pʋgẽ. Rãnd yetɩ falaqtahama al aqaba wã, a yik n kẽ aqaba wã pʋgẽ. Yẽ sokdame aqaba meng rag yaa bõe? Yẽla Wẽnnaam sẽn na n wa ne maana aqaba wã yaa bõe? Fakku raqaba, ay tɩ f bao yamb n bas Burkina, bao yamb n bas Burkina t'a yel-sõm kãsem kɔa. Yamb n bas Burkina maaname yaa bõe? Wala ned sẽn na n yaa yamba n be zu-soab nengẽ, n fo yik yãk ligd n tʋg n daa n bas Burkina a lebg neba taabã kɔ leb n bɩ a pʋgẽ me yɛsa. Wala bɛɛbã sẽn na n yõk wa lislaambã sodaase n kell n pagb neng tɩ prisonnier ba tɩ f tõe yãk f ligdi n tʋg n yiis nin-kãensã rãmb me wa. Rẽnd akaba wa pipi la wotone. Rẽnd fakku rakaba yaa fo sẽn na n yiki n bao yamba n bas burkindi, aw ou bien it'amun, fo sẽn na n bao rɩɩb n tɩlge, fi yawmin, daar ning daare, dhi masgaba, n yaa kom daare, wa nebã sã wa be kom pʋgẽ, fo yik yãk f arzɛka n na n dɩlg koma rãmb bɔ yõm yaa bũmb iqtihamul aqaba. Rẽnd aw it'amun maa fo sẽn na n dɩlge, fi yawmin, daar pʋgẽ, dhi, daar ning daar sẽn yaa bõe, dhi masgaba, n yaa kom daare, yatiman, wala ned sẽn yaa kɩɩba tɩ fo na n dɩlga, za maqraba, sẽn tar rogem ne fo kɔa, aw miskinan, wala ned sẽn yaa nin-valengã, za matraba, n yaa talga n be talemd pʋgẽ. Rẽnd yik naf bãmba rãmba kɔa. Sãn ge Wẽnnaam goamã ka yaa tɩ Wẽnnaam sagenda tõnd tɩ d yɩ manegdb n tees nebã taab kɔ, tɩ ned sãn be yemdẽ pʋgẽ, bɩ fo tʋg n da n bas Burkina, b maan yõk ned n tʋg n pagɛ n rat yaood la b yaool n basa, bɩ fo tʋg n yao n yiisa soab kɔa. Rẽ poore Wẽnnaam de sagenda tõnd yɛsa tɩ d yɩ relgdba d yãkda sẽn tare n dɩlg nebã kom daare wa tɩ kɩɩba sã yaa tɩ yɛ tɩɩme ned ning ba sẽn ka yem basa t'a pa ta baa mik nanande. D biiga ba sã n ka yem basa, ba ning d fɩ sãd sã n ka yem basa t'a pa ta baa nik nanda, yã ned sẽn yaa tɩɩm wa dha maqraba, ay kɩɩb ning wẽnegr t'a rogem ne fo kɔa, wala fo kẽem biiga, f yao biiga, f saam-bir biiga, almuhim ned n wẽneg t'a rogem ne foogo, ou bien bao miskin sã yaa tɩ miskin me ned n yaa nin-valengã n pa tõe n yã a rũndã rɩɩb n dɩ kɔa, a sãn paam rũndã n di, beoogã pa tara n na n dɩ, yẽ ned n yaa miskiina dha matraba, sã miskin ning sẽn be tom pʋgẽ kɔ, bɩ maana miskin n tʋlg yaa talga n pa tar bũmb baa fo ye. Rẽnd akaba maana la woto d me akaba pʋgẽ yẽsa, thumma, rẽ loogr poorẽ, kaana bɩ a kẽesa mengã min alladhina amanu, sɩd kõtbã sʋka. Rẽnda thumma kaana ay la a leb n kẽesa meng mosã min alladhina amanu, Wẽnd kõtbã sʋka, Wẽn kõtb nins bõe n kõ Wẽnnaam sɩda, wa tawasaw, la b leb n sagn taaba, bisobri, ne sugr maanego, wa tawasaw, la b leb n sagn taaba, bilmarhamati, ne yols taaba. Ulaika, ad nin-kãensã rãmba wa n kõb Wẽnnaam sɩda n sagn taab ne sugrã, sagn taab ne yolsgã wa, neb nins b sẽn dɩlg kɩɩbse la miskiimba wa, neb nins b n basd yems Burkina wa, ad bãmba rãmba ashabul maimana, ay bãmb la rɩteng rãmba, bãmb la nins alkiyom daare b na n deega b gaf rãmba nob rɩteng nuk kɔ. Rẽnd gaf rãmbã wã yẽgd n wat bãmba nengẽ, Wẽnnaam maan tɩ bãmb tẽeg b rɩtengã n deeg gaf rãmbã. Ned me sãn deeg gaf ne rɩteng, wilgame tɩ yella na yɩ sõma yãmb pa ne. Walladina, la a maan neb la ninsb mosã, kafaru, sẽn maan sõm zĩilem n lebse, bi ayatina, tõnd Wẽnnaam aya dãmba wa, hum, bãmba rãmbã yẽ ashabul mash'ama, ay bãmb la goabg rãmba, bãmb yaa zu-beed rãmb kɔ. Rẽnd bãmb na n lɩɩg b gaf rãmbã nob goabga. A goabg me yaa bũmb ye faagr zĩig kɔ, rɩteng yaa waood zĩiga, goabg yaa faagr zĩig. Ned sãn deega gaf ne rɩtengõ, a reega ne waoore na yɩ sõma ne la ned sãn deega gaf ne goabga, a reega ne faagr la yaalgo, yẽ me na n yɩ wẽeg ne kɔ. Rẽnd ulaika walladina kafaru bi ayatina, la neb ninsb sẽn maan kiflem tõnd Wẽnnaam aya dãmba mosã, hum, bãmba rãmbã ashabul mash'ama, ay bãmb la goabg rãmba n na deeg gaf rãmb ne goabga, bãmb yaa neb n yaa zu-beed rãmb kɔ. Alayhim, bɩ bãmba rãmbã yĩnga, naarun, bugum, musada, n maneg n page, bɩ maana b sãn kẽesa bugmã pʋgẽ na n lebg n fɛrmame kɔ, pa tõe n zoe n yi, pa tõe n maneer n yi bugmã pʋgẽ ye. Tɩ Wẽnnaam maan ned fãa gilla segl sõmo. Rẽnd sʋʋra wagl kãngã maana koeesa la wotone tõnd fasemda a pʋgẽ mosã tɩ Wẽnnaam wẽnda ne bõn-naandsã sasa yãmb, tɩ Wẽnnaam wẽnd ne mak tẽngã, la a wẽnd ne rogda, la a leb n wẽnd ne rogd sẽn doge. Tõnd Wẽnnaam kẽeda bõn-naandsã pʋgẽ yãka sẽn dat n wẽnd ne la a masã yaa tõnd tõnd pa tɩ n wẽnd sãn pa ne wẽnde yeel tãag kɔ. Dẽn pãng naab Wẽnnaam wẽnda ne sẽn dat fãa gilli, la ãnda bi pa tõe n wẽnd ne sã n pa Wẽnnaam bal la a tõe n wẽnd ne Wẽnnaam paab segl sõmo. Yãmb tɩ aya ra leb n saglga sagla kõbg toor-toore pipi soabã reng n gom hal n bii Wẽnd sẽn tẽeg la n bii ne neemã rãmba kɔ. Rẽnd fo me sẽn tɩ nin n yiibã n gɛtẽ tar zɩlemd n goamda. T'a no-biis tɩ yiime n goamda a yãmb n Wẽnnaam neemã rãmb kɔa fo tĩi Wẽnnaam yeel n pʋʋs Wẽnnaam barka la f gese neb nins n pa tar fo neem kãngã wã buud wã ned ning n pa tar nim-yiib n tõe n ges wala f wʋgã n pa tara zɩlemde n pa tara no-bɩ tɩ n tõe n gom wala fo sẽn gomda to-to ges fo ra ges bãmba rãmb bãng Wẽnnaam neemã fo zugu t'a Wẽnnaam rata mosã tɩ yam ges yẽ Wẽnnaam neemã rãmba zugu n pʋʋs yẽ Wẽnnaam barka n pẽg yẽ Wẽnnaam a ned sãn pʋʋs Wẽnnaam bark neemã zugu Wẽnnaam paasda soaba neemã Wẽnnaam paasda fãa yella neemã d bɩ yaa woto bala aya dãmb goma me wĩngi yam n sõm n yik n tar nid bãng n tʋm tʋʋm-sõma kõbg toor-toor kɔa bɩ a pʋgẽ wala fo me tɩ bao yam n bas Burkina bɩ a pʋgẽ fo me sẽn na n dɩlge miskɩɩmba fo sẽn na n dɩlge zem tɩ miskɩɩmba yaa fo rog pẽdse wala miskɩɩm n zar ne foo kɔa tɩ kẽedã pʋgẽ me fo sẽn na n zã kɩɩba zem tɩ kɩɩba sẽn pĩ fo ya kɩɩb n zãr ne fo re laog saglga fãa yĩnga yãmb pa ne yibe n kell n wilg yɛsa lislaam sõmba yɩ lim-maoong soaba n dɩka meng n tʋg n na n mumin dãmba mumin dãmb nins b n kõ Wẽnnaam sɩda tɩ b sɩd kũun manege mumin dãmb nins b mosã b sag n data b ne sugr kɔa sag n data b ne sugri b na paam n tõod Wẽnde sag n data b ne sugri b na paam bas wẽn kɩɩsgo sag n data b ne sugri Wẽnnaam pob kõg toor-toor sẽn zao b zug kɔa la b leb n sag n taab yɛs ne yols taab la nimbãan-zoɛɛga tɩ ned fãa zota to nimbãanega ned fãa yolsda to kɔ rẽnd bãmb sag n dat taab ne yel-kãngã d yãmb tɩ Wẽnnaam tɩ baasa mosã wilg alkiyoom daare nebã na yɩ zãma n yɩ kɔ pipi zãma yaa ashabul maimana yiib n zãmo ashabul mashama nebã n na yɩ rɩteng rãmba n deeg b gaf rãmb ne rɩteng tɩ yaa waoor neba la nebã n na yɩ goabg rãmba n deeg b gaf rãmbã ne goabga a tɩ na n yɩ wẽeng neb kɔ rẽnd mam kota Wẽnnaam tɩ Wẽnd kɩ tɩ maam ne yãmb fãa yille d yɩ rɩteng rãmba d ra yɩ goabg ra be tɩ baasa me wilg mosã tɩ alayhim naru musada ay bugum kom sã wa kɩ bugmã pʋgẽ ad bugmã yaa bũmb sẽn na n lebg n ferme pa tõe n lebg n zoe yɩ kɔa tɩ d sã gɩ gom-kãngã me a yaa bũmb n yaa bugsgu la yɛɛsg n kõ ãdem-biig kɔa ad kiyoom daar sɩbgrã bao dũni ka ne sɩbgr kɔa rẽnd ned be bugmẽ bao ned n be prison pʋgẽ ka tɩ fo tõe n zĩnd pil baa tɩ nangã wa tɩ ta zĩig ninga bɩ ned tõe n wa yiis foogo wala nina tõe n yaa wagdre yẽ mengã tõe n talla minim kõbg tɩ tɩ zoe yi prison pʋgẽ aral kiyoom daara pa woto dɛ yaa naarun musada ay muglaqa bugum ninga bãn page fo mengã pa tõe n zoe n yi ned pa tõe n kẽ fãa foo kɔ kẽna Wẽnnaam maan n segl sõngo Wẽnnaam fasemda alqur'ana Wẽnnaam nuurd ne alqur'ana Wẽnnaam zogld ne alqur'ana. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.